Taja B, zdravo. Zdravo. Junija letos si bila na svoji poti, si še vedno? Še vedno. Po mojem kar do konca življenja. Kot sedaj vidim napisano, si na poti proti EP-ju. V bistvu je že veni, uradno je že veni, je tudi na vseh platformah, ampak v fizični izdaji, ne za vsakega, ki hoče pač res taki lepi nice CD-ček, pa za informacijo za vse, ki bi ga še hoteli, se trenutno pečejo. V pečici. Tako. Imaš premalo kapaciteto. Ja. In kaj prinaša EP? EP prinaša te 4 skladbe, single, ki sem jih izdala skozi to leto, v bistvu nekje na 2-3 mesece. Tako da na njem bo tudi ta nov single, ki sem ga pravkar izdala, Potion, je pa gor še So Easy, en taki res easy R&B komadič, polje Heights, taka R&B psihadelija, že malo bolj z nekimi pop toni, polje je tisti uporniški My Way in torej zdaj še Potion. Kot pa lahko slišimo, in če se prav spomnim, si tokrat drugačna, zvočno, precej drugačna od prejšnjega dela. Spet je nekaj drugega, ja, včasih, ker malo presenetim, kaj pa je zdaj to spet Taja. Ampak ja, to je zdaj taka, kako bi se temu reklo, trap, ne? Nek trap beat je. Pa tudi malo z psihadeličnimi temi sinti, ko so že bili mogoče pri Hajcu malo prisotni. Pri tem komadu je pa še to posebnost, da je v bistvu feature gor, oziroma sem sodelovala z enim raperjem, Kilovom. Upam, da sem prav izgovorila. Tako piše? Tako piše. In kdo je to? To je v bistvu, je povezal en producent, ki je tudi sodeloval pri tej skladbi Kodzin. In ja, to je to. Ona je povezal in on je odrepal svoje. V novi skladbi pa nam ponujaš napitek. Kakšen? Ja. Spet čaram, ne? To je pravzaprav pripravljam napitek, ki bi naj združil eni dve zelo različni, kako bi rekla, realnosti ali pa dve različni perspektivi gledanja. In se postavlja eno tako vprašanje v celem komadu in pa tudi v videospotu, če je ta napoj zmožen v bistvu združiti te dve različni perspektivi. Ampak drugače je pa komad zelo lahkoten, pa je celo malo tak humorističen, ampak ja. Vidim, da tebe ni za spustiti v laboratorij, potem pridejo ven čudni zvarke. Ojej, ja, definitivno. Dobro, da v laboratoriju ostane cel. Ja, ni še nič eksplodiralo zaenkrat. Mogoče pri katerem drugem komadu, no, bomo videli. Tudi video podobo ima pesem? Tako je. Tokrat sem sodelovala z Limerence Films, ki tudi drugače precej dela za rap, pa za trap sceno. Tako, ko sem videla neka njegova dela, mi je bilo, to more biti, on more delati Potion, ker ravno uporablja tako ravno pravo mero, tudi psihadelije, pa zelo zna z efekti, pa na pravo mesto se dati. In to je to, jaz smo poslala scenarij, on pa je to v bistvu odpeljal na neko višjo ravn še. Imaš pri sebi čarovno palico? Ja, imam, ampak jo pa mislim mogoče podariti naprej. Ko si omenila besedo naprej, kako boš ti šla naprej? Zdaj se bomo še malo ukvarjali s tem mojim napojčkom, potem to je to, EP za letos, pol pa dejansko spet naprej, novi podvigi, nove skladbe, fulje že novih skladb, tako da bomo šli še kar naprej. My way. Boš pa nam sedaj skladbo poslala tudi v radijski eter, zato Taja B, nalij nam napitek. Lepo zdrav vsem poslušalcem. Predstavljam vam svoj novi single Potion. Kaj naj vam rečem? Samo uživajte. Uživajte v njem in zaplešite kaj. Make a wish expand. Only good vibes in our bag. We belong to the creation. Living all the inspiration. Book for time extend. Every moment so content. Cause the story's never ending. Love like this always be trending. I am like a
drug to you, fuel potion. Not enough, you sick devotion. When you hear my voice, that's summer lotion. In the mood, we sway like ocean. You could be whatever, I still hold ya. No pretend, I'll be your best friend. When you call my name, I'm right beside you. Written in the stars and we don't mind. Make a wish, expand. Only good vibes in our bag. We belong to the creation. Living all the inspiration. Book full time, extend. Every moment so content. Cause the story's never ending. Love like this always be trending. Look, yeah, we both know that we toxic, ain't no need to pretend. Said some shit I shouldn't, now I'm on that blacklist again. Yeah, we break up, then we make up, then we break up again. And even though your friends be telling you you need a new man, you still can't come running back to me, can find a one better. Feel like Pluto in this bitch, can put no hope before cheddar. Ain't got time today, I'm sorry, gotta go get my bread up. We've been linking for a year and we ain't even together. Make a wish, expand. Only good vibes in our bag. We belong to the creation. Living all the inspiration. Book full time, extend. Every moment so content. Cause the story's never ending. Love like this always be trending. Make a wish, expand. Only good vibes in our bag. We belong to the creation. Living all the inspiration. Book full time, extend. Every moment so content. Cause the story's never ending. Love like this always be trending.